Azul fell-awen. Yiwet tikkelt, yella yiwen, qqaren-as uccen, uccen. Un renard, un chacal. Uccen-agi iḥemmel aberkan. Iruḥ ad d-yaker tiẓurin. Netta bab-is ixeddem aɛric. Aɛric, teqqarem aɛric. Yeɛreḍ, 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 yeɛreḍ amek ara yaweḍ ɣer uɛric ad yečč tiẓurin. Iɛedda-d yiwen, yenna-as: "Ay uccen, ça va, terwiḍ neɣ?" Yenna-as: "La, semmumit. Ur ẓidit ara." D uccen, iruḥ ad d-yaker tiẓurin, ur yettaweḍ ara ad d-yekkes. Win i d-iseqsan iɣull-it. Yenna-as: "Semmumit." Dɣa win iɛedda ur d-yekkis ara tiẓurin. Yiwet tikkelt uccen, iruḥ ad d-yaker tiyuzaḍ. Iruḥ ad d-yaker tiyuzaḍ, yewweḍ ɣer dinna. Apulayi n Ḥmed Aberkan. Mmi-s n leḥram Ḥmed Aberkan, ixdem-d akk ugeryaj. Ddin n Ṛebbi ugeryaj, ayen ad tiyuzaḍ daxel. Yewweḍ wuccen, yenna-as: "D asdegdeg ass-agi. Restaurant au poulet." Yefreḥ uyaziḍ, yefreḥ wuccen-nni. Xaṭer uccen-agi tura, taqsiṭ-is weḥd-s. Yiwwas, yettawi-yasen i warraw-is lmakla, yettawi-yasen i warraw-is lmakla. Yenṭeq-d yiwen mmi-s akkin, yenna-as: "A ddin n Ṛebbi a baba, anda akka d-tawiḍ lmakla-agi?" Yenna-as: "Ttawiɣ-tt-id anda akkenni, asmi akken ur d-ttuɣaleɣ ara." C'est-à-dire, c'est bon, yekfa lfilm. Yenna-as: "Amek, ur ttxelliṣeḍ ara ɛni?" Yenna-as: "Asmi ur d-ttuɣaleɣ ara, ass-nni ad xellṣeɣ kullec." La yettwaṭṭef, ah. Mbeɛd, akken i wen-d-nniɣ, apulay-agi n Ḥmed Aberkan iruḥ wuccen-nni. Yeɛreḍ ad yekcem sya, ulac, ad yekcem sya, inuda-d, iɣza lqaɛa, akken iḥerc, ah. Axedmeɣ ageryaj-nni, skecmeɣ-t ar lqaɛa waḥed 50 centimètres. Ẓriɣ, ẓriɣ. Yerna yesɛa waḥed 3 lmitrat ar igenni, yerna yesseqef s ugeryaj. Tiyuzaḍ d tipumpunin, ah, d timelḥanin, wellah llant tiyuzaḍ makiyaj. Zzin iɣuc, llant tid ixedmen ḥmimuc. Ḥmimuc, anda i ixeddmen ḥmimuc? Ḥmimuc, dayen. Llant tid ixedmen ḥmimuc, llant tid ixedmen zzin iɣuc, zzin iɣuc, ẓriɣ anda t-xeddmen. Llant tid ixedmen les pommes, wigi, les pommes i sen-qqaren, yah. Xedment les jus-nsent s buduri. Llant tid ixedmen s ukeryun, tiyuzaḍ d tipumpanin. Ah, ẓer ad tt-iwali wuccen, ad iɛceq deg-s. Iwweḍ-d wuccen-agi ar da. Ah, mi yelluẓ, ah. Ah, oui, yufa-d restaurant Ḥmed Aberkan, ḥaca tiyuzaḍ. Uccen amcum, ɛemmi Mḥend, ah, yefreḥ. Yenna-as: "A ddin n Ṛebbi." Ah, yenna-as: "La, c'est très bien." Yeɛreḍ ad yekcem syagi, inuda-d, iɣza, iruḥ ar lekwayen-a, yuli ar ssqef, yuli, yeggumma. Lweḥda n deg yiḍ, netta mazal-it ad yettnadi. Zzuǧ n deg yiḍ mazal yettnadi. Tiyuzaḍ qa, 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 qa. Yenna-yas: "Awah." Acu ixdem wuccen? Yesɛedda ajeḥniḍ-is daxel ugeryaj-nni, ikemmel yetthuzzu-t. Tiyuzaḍ ttɛeggiḍent. Yenna-yas: "Bla Ṛebbi, nkent ma teṭṭsemt. Bla Ṛebbi ma teṭṭsemt." Daɣ netta. Meqqren, ama d les familles, ama vraiment neḥwaǧ-iken mliḥ, partagez mliḥ live akka la nxeddem akka, c'est très important, vraiment tɣaḍ-iyi mliḥ. D weltma ayen ula d tagi qqaren-as Mwali Linda. Ma yella win les villages i tt-yufan dagi di Larebɛa n At Yiraten, At Ɛeṭṭelli, At Ferḥ, akk ayen i s-d-izzin Larebɛa n At Yiraten akken ḥama d tamaziɣt. Ma yella wanda tt-ufan, c'est possible taqcict-agi txedem accident, teɣli deg ubrid, yiwen ur tt-iwala. Ma yella wanda tunef, yella win tt-iwalan, comme imawlan-is ḥdaqren msakit. Il faut partager le live maximum possible. Lɣaci akk yeffeɣ-iten leɛqel. C'est, voilà. Tawrirt akk teqqers. Partagez, s'il vous plaît, le maximum possible. ay atmaten-iw iqbayliyen d tiyessetmatin-iw, fell-awen kan i nezmer ukan ad nxemmem tagmat, ad nemḥa, wa ad iseḥḥu, wa ad yettɛawan wa, tettɣaḍ mliḥ. Voilà, ttekleɣ fell-awen, partagez di leɛnaya-nwen live maximum possible. Voilà. Voilà, ad nexdem akk des petits groupes, anda ruḥen akk un peu partout, chaque village, le village akk, chacun akk. Linda. Linda, 14 n sna di leɛmer-is. Du village Tawrirt Meqqran, commune de Larebɛa n At Yiraten. Ma yella win i tt-yufan, ma yella win i tt-iwalan, ad yessiwel ar 05 53 08 94 85. Ddewla-agi tamesbaṭlit texleq-aɣ-id, neɣ ad texlaq aṭas les problèmes. Teẓram akk d acu ara wen-d-tawi tɛerbubt. Ass azekka, ass-agi wwin taqcict n 14 n sna, azekka ad awin yemma-k n 50, 60 sna. Sel azekka ad awin weltma-k n 38 n 40 sna. Taqcict-agi, nniɣ-awen-id win i tt-iwalan, Tawrirt Meqqran, di Larebɛa n At Yiraten, 05 53 08 94 85. Ay Iqbayliyen, ma tebɣam lehna, ad teddaklem. Ma tebɣam ayen yelhan, mačči d wigi ara wen-d-yawin ayen yelhan. Ur jamais ad thennim i ddunit-nwen. Tessnem-ten, twalam-ten, tjerrbem-ten. Ur ttxezziret ara akkinna à les années n Cacnaq, à les années n Yugurten, n Aksel. Iwten Bni Ɛuqba s ujenwi. Neɣ ar Dihya-nni umi kksen aqerru. Xeẓret, 62 ar da. D acu wen-d-wwin Waɛraben? Ḥaca ccwal, ḥaca ayen n diri. Ur wen-ttawin ara ayen yelhan. La lislam-nsen, la nutni. La tameslayt-nsen, la Rebbi n yemma-tsen. Iɛerbuben, ma tetbeɛeḍ-ten, ad d-tegriḍ di nndama, ad d-tegriḍ di ccḥani, ad d-tegriḍ di lmizirya, ad d-tegriḍ di ccwami, ad d-tegriḍ di leɛyub imeqqraḥanen. Ha-t-an la preuve, d tiḥdayin n 14 n sna. Mačči ala tagi, aṭas n teḥdayin umi xedmen leḥwayeǧ timeqqraḥanin. Ay Iqbayliyen, akit, akit, akit! Ay Iqbayliyen, tamurt taqbaylit d tamurt-nwen. Ay Iqbayliyen, aɛrab ur k-d-yettawi ara ayen yelha. Ay Aqbayli, Aqbayli, aɛrab lukked d keččini mačči kif kif. Ay Aqbayli, tineslemt ur k-d-tettawi ara ayen yelhan. Ay Aqbayli, ad tendemmeḍ. Cfu ɣef wayen i k-d-iqqar Ḥmed Aberkan. Tu vas regretter. Ad tendemmeḍ. Tineslemt ad k-d-tawi lexsara tameqqraḥant. Tineslemt atan tettwaliḍ anda i tettedduḍ. Tineslemt d la poubelle. Tineslemt d agudu. Tineslemt tesraḥ. Tineslemt ur k-d-tettawi ara ayen yelhan, ay Aqbayli. Tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ad ken-ihdu Rebbi. Ad ken-ihdu Rebbi, ḥadret ddayra-nwen, ḥadret tilawin-nwen, ḥadret iman-nwen. Défends-toi, Kabyle de merde, défends-toi. Défends-toi, rxis, défends-toi. Il est temps. Vas-y, vas-y, faut te défendre. C'est le moment ou jamais. Ma tkemmleḍ akka, ad truḥeḍ. Ad truḥeḍ, ad truḥeḍ. Ad truḥeḍ pire qu'un bateau mi ara yeɣreq. Pire, pire. Tanemmirt.